よいしょ。大丈夫かな？大丈夫そう。よいしょ。大丈夫かな？あら？あかんかな？やっぱりちょっと YouTube の方が重いね。だいぶそうか、遅延が遅いんか。なるほどね。ニコニコできるか。よいしょ。昨日の続き。どうしようかな。保管庫から1アイテム出しておこう。んで、こっちから戻る。昨日はここで神殿があって、それでクリアはしたけど、1回落ちたから、2回落ちたのか、3回やったかな。落ちたから、また敵が復活している。こっちの上がまだ行ってない。道がこっちにある。お。思ったよりダメージ低い。エリクサー、アビリティを、どっちに振るかな？こっちやな。お、なんかおる。パラス。これであれ手に入る？あ、いた。いたいたいた。
それはあかんって。なんじゃそれ。あれ、おっとっと。おっとっと。早すぎた。おお、手に入った。来獣の毛皮。チャレンジとは言い難いの実績を解除します。買い替えても使わなかったら無理やな。まあ、慣れりゃどうかわからんけどな。さすがにこれ周りは登れへんか。これは次のところぐらいでいいから一回戻りたいところやな。雷のあれを最大まで上げていきたい。オートランないかな。オートランないな。オートランないよな。逆走やと敵がこっち向いてないから倒しやすい。最後の雷一つは予想通りここやったな。パラス倒してもだけどな。What is it, child? No! What did you do? Wait, that thing you're holding, could it be? Here you go. Maybe you can use it in your research. Yes. Then I'll just take it. 古代の装飾もらった。Are these enough for my research? What is it, child? Alice. I heard an Ephesian physicoi say that there are many ancient artifacts here. So my Looks like you two really... 変わってないな、会話。10個。ここでいっぱい手に入ってるな、雷の石。Anything else, milady? I'm in a hurry. I'll be back to deal with you later. Oh, it's a date.
ジャンプしてもしゃあない。それは明るいな。あんまりショートカットになってないな。あ、起動ってこれやってなかった。あと2つある。おお。アイテム作ってもらうな。この後、雷属性をどんだけ使うか知らんけど。Hey, sweetie, what's up? おお、巨根もギリギリ足りている。ギリギリか3つも余ってるけどな。魔法の達人の実績を解除しました。うん。で、いきなり次のやつ。なんか足音が聞こえる気がするけど。祝福の共鳴欲しいし。そんなもん落とすんだ。耐えてる。銅のインゴット。ボスでもおるのかいな。間で何回かヒューメンデストとかとあるんかなと思ってたけど全然ないな。我はここに制約す。神したり法を守り、アフェスに忠実たることを。不正に関与せず、個人の利益を追求せず、民の権利を尊重することを。この誓いを自ら破ることあれば、
最も厳格なる罰を甘んじて受けん。故に神々よ、我に道からを貸したまえ。当たらない。普通にチャージレイ打ってるのが一番強いね。こちら倒さな赤変っぽいな。乱戦にならずに倒せば困ることはないけれど、それでいいのかどうかっつうと微妙な気がしないでもないような。でもあんな配置されたらそうしたくなるよねみたいな。 You're here. I was starting to worry. I told you we'd catch up. We just met with a bit of trouble. What trouble? Some Templars appeared from behind. They may have been teleported here to take us by surprise. I'll go take care of. No, there's no time. Leave it to Bion and Evangelos. We must continue our ascent. The mistress is right. Leave this to us. Evangelos. Don't worry, Sanctus. Surviving is just one of my duties. I understand. May the three bless you. Let's go. 後ろ敵おったな。あれ戻ったら戦えるんやんな。で、このゲーム別にそんなことやったからって悪いことが起きるとは思わへんけど。あ、外出れへん。倒しに行くかな。レベル上がりそうやもんな、もうちょっと。何をしているんだ、あの人。怪我してる。これも神のおぼし飯。ヒューミンですがお前に向けてマリコを集中していたおかげで、神殿師を簡単に倒すことができた。ヒューミンですは、私たちがここにいてもお構いなしって感じね。もちろん、そう簡単に弱みを見せはしないだろう。だが、この周辺の神殿師の状態から察するに、ヒューミンですの力は弱まっている。だからといって気を抜いてはならんぞ。ヒューミンですが、強敵であることに変わりはない。前読んだよ。ちょっと待って、本当にそんな異常現象があったのか。うん、あまりに変だから調べずにはいられなかったの。トリニティナイトとネクサスには影響がなくてよかった。でもそんな異常現象が起きるなんて信じられないでしょ。確かにな、古代の英雄と過去の執政官たちに遭遇した後は少々羨ましくもあるな。みんな意志が固くて強力な人たちだった。そんな感じがしたんだよね。ああ、そうだろう。私は子供の頃から彼らの行いを学んできたのだ。あの英雄たちは戦闘と魔法の両方に長けており、アフェスの歴史と社会に偉大な影響を与えてきた。国境を定め、新しい身分制度の礎を築き、力を合わせて敵に立ち向かい法を定め、あの英雄たちがいなければアフェスの繁栄はなかっただろう。他の国に合併されたり、断片的な歴史だけしか残らなかったかもしれない。アンバリのご先祖様たちの努力によって国の礎が作られた。そうお父さんから聞いたことがある。お前も先人たちの功績によってアフェスが大いに発展したと分かっただろう。
彼らに会えてよかったな。私も先人に習いたいと思っているぞ。この地が栄光を取り戻すように全力を尽くそう。もう星のもとへ召されるのだと思っていた。心配しないで、まだ生きているよ。また会えてよかった。私もだ。ここまで来られたとは信じがたい。普通に復活してるな。お、60になった。タレントポイント1しか入らんときがたまにあるな。タレントちゃうか。アビリティポイント。雷の本流。氷柱。氷柱の鎖。使わへんやろうけどな。魔法が強すぎる。こんだけやな、復活してんの。魔光線昇降機に乗り、神郎の、請求の神郎に至る。神郎で読み方合ってるのかいな、あれ。うん。読めそう。請求の神郎完成を記念する石板。慶蒙紀537年、第17代執政官、宗教執政官アールターは、その死の直前に誓いたもうた。ケーラム山に星空の神々のための神殿を建て、人々を民主主義並びに幸福へと導いた先代宗教執政官ベスパが築いた平和なる治世を記念すべしと。この神殿にて民は星空の神々への感謝の意を常しえに抱き、完全なる民主主義体制の中で長きにわたる平和を追求するであろう。慶蒙紀1300年宗教執政官ペトリウスが第4回目の改修を実施。ペトリウスいろんなことやってるな。黒幕。3カ所目。ラスト近い感じやね。Stop right there, all of you. There's still time to turn back. That voice. It's him! Ignore him. Just keep moving. Humanities. I must admit I'm somewhat impressed by your foolish persistence, Minerva. To think you're actually standing with Serene. You truly are out of options, aren't you? It's possible. Or perhaps I'm really no different from you. And Hilda, why have you come? What's happened in Aphis has nothing to do with you. That's not true.
and I know you won't just stop at this city. I also wanted to ask you. I have urgent business, so I'll give you time for only one question. I've heard much about you and Aphis, Senator Eumenides. But have you heard the people's true voices? Their unease towards you and... I've heard all there is to hear, and my conclusion is that every person has left me disappointed. Minerva, you still remember, do you not? I once said that the members of House Laurel chastised me for being too idealistic. Even you. Do you remember how you answered me back then? People are born ignorant and require rules to follow. But rules can teach people how to pursue an ideal. You just think about breaking the rules. You don't think about whether or not these people are prepared to keep pace with you. But if we don't break the rules first, how will they know if they're prepared to keep pace with me? And those who can't keep up? Will you sacrifice them as you do with the people you judge? You couldn't answer me back then. Because at that time, I hadn't yet devised a method. Now, though, I've finally come up with one. Like the Titan? If you take direct control over everyone's minds, there will be no issue of whether or not they can keep up, yes. How clever. People are born ignorant, after all. After witnessing true magic, I have come to agree with your sentiment. At least for the time being. I just hadn't anticipated that even you nor Serene would be able to keep up with me. Human! But now I see clearly. Since you cannot understand me, how could you possibly support my ideas? I will no longer seek agreement. May we meet again in the stars. Wait, what of the Northwind Legion, human? Where are they? And here I was thinking you didn't care about outsiders. Interesting. It seems I may be somewhat better even than you. Damn, he's gone! What did he mean just now? I'm not sure, but I have a bad feeling about this. No matter what happens, we'll face it together. Understood? Thank you. How can Eumenides actually say he wants to control everyone's minds like it's nothing? Even if we in the Northwind Legion give our lives for our king, that's a choice we made for ourselves. It's different, Hilda. Even those under the Titan's control have individual behaviors under a collective will. Judging from what Human just said, he thinks that by giving everyone a collective consciousness, he can let them act individually. But does that really count as having individual will? It would appear that Eumenides thinks so. He believes he's simply doing away with negative factors that hinder progress. Finding a balance between the two is no easy matter, and I can't give you a correct answer. It's just, our taking a stand here is letting him know that things aren't as simple as he'd like to think. Are you alright? By the grace of the gods, it would appear so. I was just reflecting on what Human said to you just now. I don't think he should be making this decision on everyone's behalf. If we're doomed to be ignorant fools, then we should continue to struggle like ignorant fools. Where's the harm in that? At the very least, I like how we are now, and I still hold out hope for people. 何が気になることでもあるの？気づいていたの？ここは昔ここへよく来ていた、随分変わってしまったものだと思うと悲しくて。ここによく来ていたの？でもあなたは、確かに私は貧しい家の生まれ。でも、死生観アルコンってアルコンって呼んでるんじゃない？死生観に引き取られ何度もここを訪れた。いろいろな事情があってね、簡単に言うと、期待に応えようとお互いに努力し、利用し合っていたようなもの。それでも私たちの仲はかなり良かったけれど、あなたのような人がペトリウスと一緒に暮らすなんて想像できない。ペトリウスは私をここへ連れてきて、政治構想の中で生き残れるように様々なことを教え込んだ。私にとって真の国境は助けを求める人々がいる黒の町。けれどそう思っていたのは私だけかもしれない。どうしてペトリウスは子供を引き取ったの？
想像もつかないでしょうね。私を養子にして、当時私が先導していた奴隷の反乱を諌めるつもりだったのでしょう。それと同時に、ペトリウスは奴隷として生まれた者が、本当に神の加護を得られるかを知りたかったようね。神の加護は平等ではないってこと？ペトリウスは、神が人々に身分を与えたのだから、奴隷は奴隷として生きる運命なのだと考えていた。だから、奴隷がスターライトを使うことは許されず、それに背けば神に罰せられると主張したの。それだけに、彼はヒューメニデスの平等主義に腹を立てていた。でも確か、身分は自由に変えられるはずでしょ？誰もが社会で出世できると聞いているけど、その機会はあるけれど、誰もが成功するわけではないの。ペトリウスにしてみれば、私は奴隷の身分から奇跡的に抜け出したものだったのでしょう。そして私を懸命に育て上げ、執政官としての地位を得る方法を示してくれたというわけ。けれど、ペトリウスが自分の権力を確立するために悪行を重ねてきたことも知っている。だから彼に対する思いは一言では語れない。悪行ってどんなこと？そうね、例えば共鳴器を脅かす者には容赦ない仕打ちを下した。これはただの憶測に過ぎないけれど、あのペトリウスならばやりかねない。さっき感じたんだけど、あなたもヒューメニデスのことを思っているのよね。でも今の彼の姿を見て決心はつきました。今のヒューメニデスはもう1000年前に明るい未来をひたむきに目指していた青年ではない。時が過ぎ、アフェスの誰もが変わった。私も彼らと共に変わらなくては。ミネルヴァが彼とどのように向き合おうとも全力で支えようと思う。For the people. この後もう一回セーブがあるから、2000はあるはずやな。先にお父さんが出てくる。おお、操られてそう。That's my father! By the gods. He's controlled by humanities, just like the Templars. That monster! I feel his aura is different. Don't you agree, Minerva? I do. Unlike the Templars, the energy in his body is fighting back against the control. Arrhenius said that this condition is known as the boundary. It's when the soul's been opened, forming a channel through which others can enter. Since it can be opened, naturally, it can also be closed. How exactly is this done? Tranquilite is the key to the spell. If the channel between his soul and human's consciousness were closed, then he'd be freed. Understood. You'll cast the spell, and I'll support you. Hilda, Minerva and I will free Harold from Human's control, but it's up to you to draw his attention. What should I do? Anything that grabs Harold's attention and weakens him will do. I believe you can do it. As for the rest, let us handle it. All right, and thank you both. Papa? Hild, why are you so obsessed? The north wind blows to the south. That's what you taught me. I can't turn back now. Besides, Papa, I'm certain you know that Eumenides is planning to use the Nexus's power to control everything! You must have stayed here because you were going to fight back against his scheming. You are the commander of the Northwind Legion! If he gets his way, everything we've done here will be meaningless. Our mission would be meaningless. I must stop. I'm being forced to attack you. I'm not afraid to fight you, Papa. The adherents will free you from Eumenides' control. Ah! もう一回来た。あ、向きが違う。
お、取った。おお、痛い痛い痛い。あれ魔法のようか。強っ。あのカウンター強いな。遠距離カウンター。Harold's been freed. It's a miracle. It went even better than I anticipated. Your father's fine, Hilda. You can stop worrying now. Hi, the winds. I'm so... Thank you. My child, come. Let me have a look at you. Papa! Don't look so sad. Are you all right? I told you to leave this place. No, I can't. Humanity still needs to be stopped. He has to pay for what he's done. By the winds, you're still so stubborn. I won't let... Commander, may I interject? Mistress Minerva. I hope you can understand that Hilda is the key to saving Aphis. I know you love your daughter dearly, but she's far more capable than you imagine. We can't do this without her. I'm sure you also understand that we must put a stop to humanity's plan, and we're running out of time. Besides, you can't continue to fight humanities in your current state. We were able to close the channel he used to control your soul only temporarily. If you get near him again, he could reopen it at any time. Oh, may your mother forgive me. Hild, as commander, I order you to pursue Eumenides and stop his ritual. This is your new mission. Papa, are you... If his powers can affect all of Aphis, then they can also affect Ambari. This is his real desire. It's not just liberating a city. But I'll leave this matter to you now. Understood, Commander. I accept this mission. Good. Hild? By the way, Otto's with the adherents now. He's doing well. Otto's still alive? That's wonderful. What about the others? Where are they? They're already on their way back. I watched them leave Aphis myself. Eumenides knows I don't trust him, so he feared the Legion being here would hinder his plot. Once we finished what we'd agreed to, he couldn't wait to send the Northwind Legion out of the city, and I found an excuse to stay. Because I knew you were still here. And Eumenides planned to use me against you. But in the end, I lost. Oh, Father. We'll be reunited with them soon. I swear it. Minerva said that your aura is really strange. Do you feel ill at all? I'm fine. Me attacking first must have worked. The Spellbreak gem was quite useful after all. The Spellbreak gem? Eumenides' apparition must draw energy from the Nexus before it can take form. Because of that, he's vulnerable, as long as you disrupt the energy flow between them. I discovered that Marble was researching a device that could break the flow of magical energy. The whole time I was arranging for people to gather the materials and make it, but nobody knew what my true goal was. Eumenides couldn't monitor us at all times, but that gave me the opportunity to finish it. I thought you just quietly accepted Eumenides' dangerous ambitions. At the time, I had no choice but to tell you that. The fewer people who knew, the better. I understand. I understand everything now, Father. When I was in the Glittering Deeps, I was so stupid. Worrying about you, insisting on staying in Aphis. You don't need to apologize. I'd thought of everything, but I didn't anticipate that your stubbornness would lead to the final chance to fight back against Eumenides. You planned to rebel against Eumenides from the start? Rebelling against Eumenides was just a consequence, not the goal. In order to ensure that the objective of Operation Ashwin could be achieved, I had to consider lots of possible follow-up measures.
What makes the Northwind Legion elite is that we don't just look at how things appear on the surface. I was sure to make arrangements. Arrangements? So you mean our comrades who left have other tasks? Lifting the King's curse was just one objective. We also need to eliminate the possibility that the Ephesians' curse could harm others. The timeline's a little messy. All I can say is that when I realized what the real threat was, I started to plan. But if word that I failed makes its way back to Ambari, Ludwig will immediately start preparations for a battle against Aphis and Eumenides. And if that comes to pass, it will be a terrifying war of magic. Hild, today you've given us a new chance. By the winds! I will stop him! This Spellbreak gem was damaged in the battle with Eumenides. Although it can't harm him anymore, he should be considerably weaker now. Take it. It's no longer any use as a weapon, but it can still provide some protection. Thank you for your help just now. It was nothing compared to what you did at the Temple of Mercy. If we can't stop Yumen today, everyone will become controlled, just like your father was. He's no longer someone we can reason with using words alone. We're counting on you. For the people. Thank you so much. I overestimated the strength of both myself and the gem, and it almost ruined everything. On the contrary, your gem was extremely useful. If not for that, we wouldn't have been able to break the mind control spell. But how on earth did you get your hands on an artifact being developed at Fallon Academy? I took the shell, but I knew there wasn't enough magic in it. So I ventured into the glittering deeps and took the Titan Spark to use as a core. That's how I finally completed the gem. Ah, I see. It's impossible to defend against Eumenides' magic without the use of such things. I'm very impressed that you managed to pull that off right under his nose. So what's next for you, Mistress? What do you plan to do? We'll do what we must. Mistress, I may be out of line here, but Eumenides, No, don't tell me. Thank you for your kindness, but I've been watching him for far too long. There are things I know. They're more important than the two of us. Understood. I must also apologize to you. When you first entered the city, I didn't trust you, and I wasn't willing to hear your plight. It was because of me that you had no choice but to seek aid through Eumenides. I'm terribly sorry. Considering the circumstances, this issue is no longer important, Mistress. There's no use in feeling guilt. We've all lost much over this. That's more than enough. Your understanding is appreciated. Impressive, Harold. You managed to fight back even when I had complete control. Unfortunately, you lost anyway. You have to use my amulet when you're in Aphis. Any attempted resistance is useless. I fulfilled my promise to let you take the artifact that will lift the King's curse, and I promised to let you deal with Hilda yourself. I must say, I am puzzled as to why you still betrayed me. I must do my duty to fight any enemy of Ambari. Am I your enemy? Once I rescue Aphis, I will bring a brighter future to the whole world. I'm going to build a free and equal new world, free of class division. You're just like the others, ignorant and foolish. This isn't over. What? You used the Spellbreak gem. Do you have any idea of the consequences? I'd rather die than to let you control the Nexus. As commander of the Northwind Legion, I will not risk allowing you to become a threat to Ambari. You underestimate the power of the Nexus.
family on the Trinity night. But now is as good a time as any. What? Kill anyone who approaches the Nexus, including your daughter. Then kill yourself, Harold. Yes, Master. I can't waste my magic on others anymore. なるほどね。初めての誓願の儀式の記録。啓蒙期1327年、ユーメンデス議員は人々の変異を治癒せんがため、初めて誓願の儀式を執り行った。この結果、ヒューメンデスはネクサスに取り込まれた。儀式の場における星の力とその変動はあまりに強力であり、儀式の中心から恐ろしい音が鳴り響き、眩しい地上の光が溢れ出した。残念ながら我々はヒューメンデスが実際にネクサスに取り込まれる過程を直接見ることはできなかった。核に取り込まれた彼の五体はさながら琥珀に閉じ込められた虫のごとく無傷であった。私と妻ミネルヴァ様、そしてセリンはこの場所を100年以上見守ってきた。我々は様々なスターライト魔法を使い、ネクサスの分析やヒューメンデスとの分離を試みてきた。だが我々の努力は無意に終わった。我々は何としても新たなる理論を見つけねばならなかった。だがアスタリゴスの呪いの後、軍事執政官マーブルは町に強力な外出禁止令を引いた。彼はヒューメンデスとネクサスの謎を触れてはならぬ禁忌とみなしたのである。我々は幾度となくネクサスの必要性を分析しようとしてきた。だが国内が乱れに乱れている中、誰一人として私の議論を支持する者はいなかった。私は妻と共にネクサスの状態を観察し、それを逐一絵に起こすこともした。その中で我々は衝撃的な事実に気づいた。ヒューメンデスの体は徐々にネクサスに融合していっているのだ。この融合は極めて緩慢に進んでいる。これが間違いなく事実であると確認するだけでも70年の歳月を要したのだ。この理由は我々には分かりかねる。なぜヒューメンデスがネクサスに吸収されるというのか。なぜ彼の肉体は時とともに徐々に鉱物化しているのか。そして何よりもヒューメンデスはまだ意識を保っているのだろうか。我々にはこれらの問いに答えるに足る技術や手段がない。そして今のところ、議会は新たな宗教執政官を選出するつもりはないようだ。私にできるのはただ、星空の神々に祈ることだけだ。執政官が可能な限り早く、ネクサスを分析することに集中してくれるようにと。おう、次ラストか。落ちる。たまたま向こう側だけにアイテムがあったのか。一応まあ補充はしておく。なんかある。
first time. Congratulations on retrieving your consciousness and taking control of a portion of the Nexus. My research on the Titan has finally made progress. That's why I can guide your consciousness to draw its power. I'm pleased my theory is proved right again. Even if you can only control a small part of the Nexus's power, it should be enough for you. I can feel it. You're no longer an ordinary human. You're something beyond flesh, beyond magic, beyond the stars. I want to ask why you, but it doesn't matter now. All the hard work I've done to awaken you has paid off. I am perplexed, though. Why is it that you're the one who merged with the Nexus? I would have been happier if it was Serene who ascended with me. Perhaps beyond this power lies something we call fate. Where are you going? I'm leaving Avis. There's nothing I want here, and the truth I seek is far away. But before I go, let me ask, what are you going to do next? I will save Avis. I must repay the debt I owe this city. Now that I have the power to save them, I won't fail again. Just as I expected. You're still a fool trapped in this tiny city. Anyway, farewell. This time, I have to come up with something that's sure to succeed. I have to save everyone. I have to find a way that won't fail.それあれ。ペトリウスの研究記録。ネクサスとヒューメンデスの意識は融合しつつあるが、彼の肉体は未だ核と完全に溶け合わず残っている。これはなかなかに興味深い現象だ。故に私は推測する。ヒューメンデスの意識の一部が未だこの融合過程を拒否しているのではないかと。以下は予備的な施策である。もし私がヒューメンデスの意識が保たれるよう援助をしたならば、彼とネクサスとの間の関係はいかなるものとなるであろうか。もし彼がネクサスより分離されたのならば、引き続き核を制御することはできるのであろうか。セリンもミネルヴァもタニリウスも昇山してヒューメンデスを調べることを諦めている。これは非常に好都合だ。邪魔者の心配をしなくて済む。この実験がいかなる結果に至るか非常に楽しみである。ヒューメンデスはこの後何かできるのかな。あと3つどこにあるの？この後あるんかな。あ、設計図見つけたって話すんの忘れてる。でも他に道なかったしな。You've overcome that matter with your father, haven't you? There aren't many people of your age who possess such a strong will. Looking at you, I'm reminded of how I was back then. Idealistic, self-confident, believing I could do anything. Why have you come here now, though? Is it for justice? For peace? Or for yourself? I could ask you the same thing. If everyone is against you, why not just let them carry on as they are? You don't know what I've seen here. I've seen the possibility of a better world, one that can make everyone happier. Who would be happier? Can you even understand what happiness is as you are now?
Look at your fellow Ephesians. They live every day in torment. If you truly are still Eumenides, then you wouldn't be able to ignore this. No, of course I'm still Eumenides. But now that I've come into contact with a higher existence, obtained greater power, my ways of thinking and seeing the world have grown different from yours. It only makes sense that you wouldn't be able to understand what I believe to be right. That's just what you believe, though. If creating your vision takes becoming cruel, cold-blooded, and arrogant, then I'd rather be a lowly creature who understands love for others. It seems we'll never see eye to eye. That's the downfall of language. People make the sounds, yet they're still unable to convey their true thoughts to one another. How about you come a bit closer to me instead? I'll take you with my own two hands and show you the world I've seen. You'll come to see things my way. And if I don't? Then you'll surrender to this power all the same.あそこにあんのが本体か。370いた。507。507。属性ついてる方が強い。507。あれはどうやって避けるんやろ。いたいた。この上から降ってくるやつどうしたらいいの？何あれ。
あ、声出てる。なんであんな押すの？怪しい。あ、間に合う。うん。It looks like Harold's device is taking effect. ゴールドオリーブのファンと。ハロルド。あっちから話しよう。You did well, my daughter. Did I make you proud, Papa? What do you think? I don't know. I just feel like I didn't do well enough. This was my first time operating alone, without anyone guiding me. So, I did a lot of things without permission. Whether it was Barad, or Andreas, or Marble, I don't think I handled it all the right way. But I do understand now that there is a price for all of my choices. Well said. I'm sorry, Papa. All this time, I know I made you worry about me. Well, I should have believed in you a little more. I've always wanted to protect you, to make sure you grow up safely. But I couldn't acknowledge just how resilient you are. You're an outstanding soldier, and you're also my daughter. I'll always be proud of you, Hild. Serene? Oh, sorry. I just haven't come around yet. It's incredible. Everything feels like it happened just yesterday. I'm flooded with so many memories all of a sudden. But most importantly, I want to thank you. Thank you for all you've done for us. ヒルダこそがアフェスの英雄。自分ではそう思わないけど、政治的に見ればあなたは英雄だと言えるでしょう。それは間違いない。まだ若く学ぶべきことも多いけど、あなたは自分の思うように生きている。そんな希少だからこそ、無限の可能性を秘めているのね。時としてあなたのような人物が歴史を動かす。なら私はどんな人になれるんだろう。それはこれからゆっくり考えていけばいい。アンドリアスが生きていたら彼も喜んだでしょうね。彼は気にしないで。彼が亡くなったのはヒルダのせいではないのよ。あれは彼自身の、そして私のせい。彼の皮肉さはさておき、私たちはお互いに同じ理想を追い、希望を求めていた。考えないようにしていたけど、私は彼が生きてくれたらと願ってしまう。生きていてくれたら。愚かなことね。ごめん私。ああ、ヒルダ、いいのよ。私なら大丈夫。For the people. 話したら終わりそうな気がするけど、周り何か見るようなものはあるんだろうか？起動ああ。起動話してもこれでは終わらへんでことやな。ほう。Do my eyes deceive me? You really did it. It's amazing, but I don't know what to say. Now, finally, my brothers may rest easy. I can't believe it. You should. We did it. Thank you, child. You may not be able to feel it, but to me, looking back on the last millennium, I never thought I'd actually make it to this moment. Need a handkerchief? No. I want to feel the excitement in my heart to its fullest. バイオンからはずっとチャイルドって呼ばれてるな。Minerva,
It's all right now, child. He can't cast another spell. Give in, Eumenides. The current you will soon be free from your delusion. Even if you create another apparition, you won't be able to do it before we carry out the ritual. We've won. That does seem to be the case. You fought so hard, thinking what you're doing is for the sake of justice. I pity you, Minerva. Truly. I am no longer the one who bears responsibility for the city. Are you prepared? Even now, you still are incapable of accepting that you were wrong? I cannot judge your happiness. That much is true. However, are you truly able to determine whether or not I did the right thing? Right and wrong. They're nothing more than blind spots built out of habit. Be careful. Your words are meaningless. You have no concept of your own failings, do you? The path of righteousness, as I understand it deep down, is one paved by experience and communication. Although we can't move towards that bright future right away, we have built a consensus alongside others. I'm confident that I can do things better than you, because at the very least, I can respond to the hearts of others. You've always been like this. Trying yet still able to forge ahead. Perhaps that's why I lose to you every time I challenge you. Human. Please, Minerva. Become a different leader than Serene, Marble, or Petrus. It's the only thing you can do to prove yourself. I must start by sacrificing you. It looks like the person who changed was me. Goodbye, human. Thank you, Hilda. I've done all that I wished to do. Next, we do what we need to do. Once we place the relics on the Nexus array, this will all be over. Let me know once you've set up the relics. I'll wait until you're through. 軍事施設間の生物。ああ、今返してもらったっていうこと。何を拾ったアンフィスバイナの指輪。あれって渡す機会なかったけど、渡さんでよかったのかな。呪文破壊の魔石。攻撃ダメージが増えるが、死亡時に落とす星屑の量も増える。少し傷のある丸い形をした星石の魔道具。魔法力の流れをそらす力を持っている。はじめはマーブルとアフェス軍により研究されていた。しかし、ファラン学院から設計図を盗み出した後、ハロルドはヒューメンディスに知らせることなく、秘密裏に必要な素材を集め、自分自身で魔道具を作り上げた。過去の戦いで生じたひび割れがあるものの、魔法を払う力はまだ失われていない。AP が満タンの時、攻撃ダメージが増加する。ヒューメンディスの原霊が消滅した時に残されていた輪でできた腕は、立派だが少し奇妙な印象のどこか見覚えがある相当の蛇の形をしている。ヒューメンディスの原霊と一緒に消滅しなかったということは、これが物理的に存在している腕輪なのは間違いないだろう。とはいえ、ヒューメンディスがどこでこの腕輪を入手したのか、そしてもともとどこにあったのかは謎に包まれている。なるほどね。Let me know once you've set up.
今どれがなくなった？内務執政官と宗教執政官があるから、これは軍事執政官や。マーブル。これは内務執政官があるから、これはペトリウスか。宗教執政官。これがセリーヌ。内務執政官。誓願の儀式。おう。ここでもまだ戻れるんか。セーブしておくか。まだこれやったら上書きしても大丈夫よな。The relics are all ready. At the risk of being too sentimental, Hilda, all of this is due to your hard work. Thank you. We did this together. You did well too. You really know how to push your luck, child. Hey, I just noticed. Your necklace, it looks a lot like mine. It's true. Do you remember what I once told you? That the necklace is a token? Memento is one of House Laurel's greatest pieces of craftsmanship, and it was once used as proof of the house's bloodline. Huh? Wait, does that mean I might be the descendant of an Ephesian? Will you return to Anbari now? Yes, but I'll really miss you. Yes, as will I. あれ、ヒューミニです。消えてもてるな。さっきので埋まった。
アスタリゴスを解くことに成功し、人々の支持を獲得して最高指導者となった。彼女は祖国を再建するという債務に着手し、アフェスがかつての栄光を取り戻せるよう懸命に取り組んでいる。私は彼女ならできると信じているし、そのすべてに、早いな、ちょっとだけ。ミネルヴァがネクサスの復活を選択したため、ヒューミンデスは永遠にその中に封印された。彼は永遠に幽閉されながらも未来へ向かって進むアフェスを見守り続けている。セリンはミネルヴァの最も良き相談相手となり、二人は密かに密に協力して仕事に取り組んでいる。二人のアフェスに対する愛が、お互いの違いを超えて手を取り合い、より良い未来を築くことを可能としている。数年の時が経ち、ロクサンヌは全てが終結した後でカレーとしての地位を退いた。平穏に暮らすこともできたが、彼女は相変わらず忙しく働いて、老いの教育に力を注いでいる。後ろになんかおる。葬られた認識票がバイオンにファラン学園へ戻ることを決断させた。彼は仲間と共に軍隊を改革するだけでなく、学園の指導者にもついている。アスタリゴスが解けた後、マリッサは再び芝居に打ち込んだ。彼女の美しいメロディーと洗練された演技はいつも多くの観客を魅了する。ボルカノはアフェスの再建を支援しながら折に触れて神殿の手助けも行っている。おそらくマイロンとのつながりが彼女に無意識のうちにエイレニオスへの親しみを抱かせるのだろう。エイレニオスは神殿に戻り、宗教の務めに勤しんでいる。かつては権力の中枢に近づいた彼だけど、今では罪滅ぼしとして持てるものすべてを三神に捧げるのみの日々を過ごしている。老白美の考古学のスキルに感銘を受けたミネルヴァはとどまるよう強く進めた。現在彼はアフェスで公文書の研究を手伝っている。二人とも今の状況にとても満足しているそうだ。結局となってるん。アンバリンに戻った後、オットーは死んだ兄弟たちの記憶を追悼していくと、なんて読むんや。彼は懸命に訓練し、昇進に向けて取り組んでいる。それを知ってとても嬉しい。パソコンゲームが好きな人にが来場しました。いらっしゃい。終わったところですけど。父は私のことをまだ子供じみていると思っていて、訓練ではとても厳しい。でも全力で成長して、皆を守れると証明しよう。実際のところ、アフェス人を助けていた時には感謝されるなんて思ってもなかった。右下になんかおるな。それなのに彼らは私の像さえも立ててしまった。なんて恥ずかしいことを。人を助けるということはただ強いだけではできないと知った。さらなる責任を負うということは、もっと知識豊富で有能でなければならないということ。その責任を果たせるような人間になりたい。これ終わった後もまだ続けれるんかどうかやね。取り逃しが取れるようになってるのかどうかとか、そういうとこは気にはなるところやけど。
30分延長しました。うん。ほうほう、難易度上げた集会があるんや。お、これで周回しないよ。選んだらここから始まって、もう一回見たら、それで確定するんか。やっぱり2周目があるんやな。そんな作りのような気はしてたけど。で、これはすでにレリックを収めた状態にはなってるんや。難易度を上げたモードがあるんやな。2周目、3周目があるんやな。なるほどね。I'll always be For the people. なるほどね。これでさっきのもう一回見て It's amazing, but 笑えるんやな。Thank you, child. なるほどね。どうするかな？ 2 周目か。2周目か。違う武器使うんやろな、やるとしたらな。どういう難易度上げ方をしているかっていうのも気にはなるところではあるよね。一つ取れてない。一つ取れてない。アルゲス広場。バザールが4つもあんねんな。バザールが多すぎる。なんでそんなに取れてないんやろ。言うてももう1時か。どこまで見たら次に進んでいいと思えるだろうかね。How'd things go? Did we do it? We defeated Eumenides. Once Minerva completes the ritual, everything will be over. You... what? Say again, sweetie? I can't believe it! You did it! For real? Oh gosh! This'll be a day to remember! Aphis Victory Day! I must tell everyone the good news! Hey, sweetie, what's up? Hey, look! I found a new blueprint. Awesome, cutie! It's very detailed. Now I can make more trinkets for you. なんかすごいね。本当にこんなに多くのアフェスのご先祖様に会ったの？私もすごいと思う。アフェスではずっと大昔から魔法を使って武器を作って戦っていたみたいに驚いちゃった。かなり長い時間をかけてここまで高度な技術を手に入れたんだよ。アフェスの工芸の歴史に刻まれた革新的な技術はご先祖様たちが考案したんだよ。魔法の加工技術とかね。武器と魔法の融合を大きく後押ししたのも10代目の軍事司令官だし、マートンとの戦争の後、エウテニアが命を捧げたことで魔法への防衛対策をすべきだっていう議論が高まったんだ。それで、
スターライトと金属の加工技術も発展したの。ご先祖様のおかげでアフェスの技術が頂点を極めたっていう例はいくつもあるんだ。本当にすごいよね。アンバリーでも工芸はとても大事にされているんだ。きっと工学学院の先生たちもアフェスの技術の歴史を詳しく知りたがると思う。いろいろと落ち着いたら先生たちをアフェスに連れてきなよ。私もアンバリの人たちから話を聞きたい。なるほどね。部材的には神格の角質が4つあるから、あと2種作れるんやな。両方作るとしても。巨根とかが全然足りへんけど。京都の欲しい品はあれはどうやって手に入れるんだ。次使う武器を決めたら、それを、でもこれ作ってないわ。っていうと、中途半端になってまうな。アップグレードできるだけやってから次の周回には行くんやろうけどな。次の周回がいきなりこれ制限されてたらちょっとめんどくさいけど、制限されるんだろうかっていうのは気になるとこやな。何が増えたんや。これか。神殿石のブローチと指輪。あとは話すたびに何かありそうやからまた今度にしようか。別にここには戻ってくれるっていうのが分かったんやな。ではこの辺で終わりにしておきましょうか。ということでお疲れ様でした。